Elsku dúllutna mínar, nú erum við að fara að tala saman. Fylgist þið með mér á hún.is, verð mér svona mikróþætti, alltaf að spjalla við ykkur, minnst vikulega. Jæja. Ég hérna í uppáhaldsstólnum mínum, sitt hérna með teppi. Ég líka eiginlega sko. Ég hérna með Jesúbræðurnar hérna. Ekki Jesúbræðurnar, þetta lærisveinarn og þá hérna, vinina. Sem voru alltaf með að flækjast með hann og Jesú. Breiði þetta svona yfir mig og svo ætla ég nú bara svona rétt að spjalla við ykkur. Ég einu sinni var orðin hundleg á hérna, húsmóðurshlutverkinu. Ég var bara með mat hérna í öll mál og skúra og skrúpa, sko, hann dálítið langt síðan. Og ég ákvað að segja því bara upp. Ég kallaði á krakkara mín og sagði, ég er bara búið með þetta. Þetta tímabil búið, ég segi hér upp húsmóðurshlutverkinu. Og yngsti drengurinn, sko, þessi pollróli, ég segi svona, hvað, 25 ár í þessari vinnu, það lítur nú að vera uppsagnarfrestur. Uppsagnarfrestur. Ég fór að þess að hugsa þetta sko fær maður ekki loka, hvað heitir þetta Æi, þú veist þegar fólk er búið að vinna ógislega lengi þá fær það starfslokalaun en það náttúrulega ekki hægt að fá það hjá þessu blessuðu krakka mín þetta starfslokalaunin og það, ég gerði þetta og sagði upp bara móðurhlutverkinu og húsmóðurhlutverkinu og allt saman og hérna og þá fóru fyrst hlutnar að gerast stundum það maður bara að segja upp Maður að því er heldur ekki verið að drepa stráðugjum yfir þessu börnum. Því að við erum búin að steingleima hvað miklu vitlisingar við vorum þegar við vorum yngri og þó að þessi ekki öll að gera þetta alveg fullkomið þá væri það líka bara hundleiðilegt. En þau eru öll að lenda öll að löppanum að endan. Munið það, ekki hafa andvöku rætur yfir þessu dýrum. Ég ætla ekki að segja mikið meira. Ég sagði haldið upp á jólina þegar þið viljið, haldið upp á páskana þegar þið viljið, haldið upp á ammælin ykkar þegar þið viljið. Þó það ekki tíma til að halda upp á þau núna í ár, þá séu fertug, haldið upp á þau eftir 5 ár, verður þá bara fertug þá. Ég það sem ykkur sýnis. Það ekki lífið ekki alveglega. Komist ekki lífið ekki. Ég elsku þú. A little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry.